Tšau! Kuna ma blogis panin üks päev üles meie, see vist ei olnud siis ei oli vist ikka blogi, mis oli ühesõnaga mingi hetke kõige värskema blogi panin üles, siis mõtlesime veel, et teeks ühe sellise küsimuste-vastuste video koos ja eelkõige siis keskendudes, ma ei tea, raseduse ja beebiteemadele, kuna neist me ei ole nagu väga nokiseda praegu. Et neist me ei ole nagu praegu eriti midagi rääkinud. Ja siis ootasime paar päeva teie küsimusi ja nüüd on nad meil siis kokku kogutud ja mõtlesime, et hakkame siis vastama neile. Et kui mul käed kaadrisse jäävad ja need on valgelaigulised, siis on sellepärast, et me värvisime täna lapsevoodit. Aga hakkame siis pihta. Kerli küsib, et kas elame minu vanematega koos. Me jagame maja minu emaga. Nii lihtne see ongi. Ma ei oska siia mitte midagi muud öelda. Nii, siis Miia kirjutas mitu küsimust. Kas plaanite lasta endast raseda pilte ja vastsündinud beebist pilte ka teha? Teha lasta ei plaani vist endast pilte. Jah. Ja lapsest ikka teeme pilte. Iseasi, kas me neid kuhugi üles paneme. Ja selles suhtes, et jah, need mingi kõige esimesed, need krimpsupildid, et need tahaks endale teha ikka, aga selles suhtes, et meil on hea kaamera ja ma tahan millalgi suve kindlasti endale nagu korraliku valgustuse ka hankida, et sorry, ma võin siin videos vahepeal nagu hingeldama hakata, sest et ma saan aeg-ajalt seesmist kopsumassaaži, aga ühesõnaga, et me otseselt fotograafi juurde ei plaani minna kõhupilte tegema või kutsuda vastsündinud pildistama, et ma arvan, et me saame nende piltidega nagu selles suhtes ise hakkama, et jah. Nii, palju on sellest juttu, et üsna raske on siiski kohe rasestuda. Kuna endal ka rasestumine plaanis ja ei ole õnnestunud veel, siis see teema pakubki huvi. Kas teil õnnestus see kiiresti või võttis aega? Suht kiiresti. Meil läks jah, kui nagu kuskil foorumites ringi kolada, siis meil läks väga kiiresti, et meil läks 3 kuuga. Samas meil ei olnud ka seda, et nagu mingi jõhkralt on vaja jääda rasedaks või... Jah, meil oli rohkem lihtsalt see, et vaatame, proovime. Kui jääb, siis jääb, jah. Jah. Nii, kuidas raseduse ajal enesetunne on olnud? Väga hea, mul on kõik on väga kerge olnud. Selles suhtes, et eks alguses oli ikka natukene iiveldust, aga mul käis see kuidagi nagu kellaaja järgi, et ma sain nagu suhteliselt hästi planeerida oma asju ja oli see esimese kuu selline suur väsimus oli aga vahepeal ei ole nagu suurt midagi öelda, et kõik, mis nagu mingid sellised raskemad asjad, mis võib-olla on olnud, et need on nagu tagasi vaadates olnud nii tühised, et ma nagu väga suurt midagi ei mäletagi, et nüüd on jah see, et kuna meil on lõpusirge käsil ja vähem kui 2 kuud jäänud, et siis on juba nagu füüsiliselt lihtsalt selline raske olla, et siit keskkohas on vähe ruumi ja õhku ei ole ja kõik selline, aga muidu on nagu kõik on nagu väga hea olnud õnneks. Kas nimevariandid on olemas? Kas plaanite 1 või 2 eesnime panna või kuskilt vanavanemate nimedest snitti võtta? Nimi oli meil vist isegi enne olemas juba. Jah, me kunagi rääkisime laste nimedest kunagi nagu aastaid tagasi ja siis olid paar varianti olemas ja siis lihtsalt valisime sealt ühe välja, mis nagu endale kõige rohkem meeldis ja see nagu jäi. Et olid nii poiste kui tüdrukute nimevariandid olemas, nii et mõlemal oleks nimi olnud kohe olemas. Reelika küsib ka, et kuidas siiamaani lapseootus sujunud on. Selle ma jõudsin juba enam-vähem ära rääkida, et kõik on väga kerge olnud. Kas plaanime lapse soo avalikustada enne beebi sündi? Ei plaani. Vanemad teavad ja mõned üksikud inimesed, aga ei plaani nagu suuremale seltskonnale seda kuidagi teatada. Meil küsitakse küll hästi palju seda. Ja kas lapse nimel oleme ka mõelnud? Jah, see on täitsa olemas. Kerli küsib, kui kaua te Joaliga koos olete olnud? Lase see lõpuni ära. Kuidas tuttavaks saite ja kuidas arenes edasi suhe? Me oleme koos olnud peaaegu 7 aastat. Jah. Tuttavaks saime koolis, ülikoolis. Hakkasime mõlemad TTÜs käima, mis me mõlemad ka pooleli jätsime, et ei olnud nagu päris see õige asi meile või nagu. Aga jah, seal me tutvusime. Ja kuidas arenes edasi suhe? Ma ei tea.
Lähete ise praegu, kuidas arenes. Nagu iga teine suhe, ma arvan. Nii, millega Joel tegeleb? Sinu sissetuleku allikas on vist meikide tegemine. Mina selles suhtes, et jumastamine on üks minu sissetuleku allikas, jah, et mul on väike ettevõte, millega ma erinevate projektidega tegelen. Et näiteks üks neist on Tradehouse'i ilublogi, et seda ma ei tea, otseselt ei vea, et nad postitavad seal ise ka ühesõnaga, et sellega tegelen. Näiteks. Ja mina tegelen IT-alal, töötan. Ehk siis jah, IT-ga tegelen igapäevaselt. Kas teil on üürikodu või oma kodu? Oma kodu on meil. Mis on teie lemmiksöögid? See on raske. See on jah. Me sööme igast... Ma ei teagi, mis lemmiksöök on. Mul ei olegi sellist asja. Mul vahepeal tulevad mingid imelikud isud lihtsalt, aga ma ei ütleks, et see lemmiksöök mingi kohe on. Sul on põhiline, et oleks terav, et sa paned alati sulle rätset juurde. Pürtsikad toidud meeldivad, jah. Ja minul täiesti sõltub ka, ma ei tea, sõltub hooajast, et soojemal perioodil ma tahan hästi palju värsket kraami. Kõik salatid lähevad, tomat, ma ei tea, mingid feta mul juustud, samamoodi, kui on soe, siis suvel me tavaliselt söömegi ju ainult nagu veidi grilli ja salatit ja midagi muud nagu väga ei tee. Maisi, jaa, maisi. Kuidas näete oma elu umbes 5 aasta pärast? 5 aasta pärast või? Noh, siis me enam ei ole kahekesi. Jah. Ma ei tea. Mina tahan koera. Jah, koera tahaks nagu ühte juurde. Tim on nii vana juba. Võiks nagu juba tulla noort verd peale. Aga ma ei tea. Ei ole sellist nagu tulevikuvisiooni paika pannud, et meil tuleb ju nüüd nii suur elumuutus, et ma arvan, et on natukene vara nagu rääkida sellest, et milline see elu veel 5 aasta pärast võiks olla, et vaatame, milline see siin, kuidas see nagu paari kuu pärast nagu toimuma hakkab. Ja Kerlil tekkis üks küsimus veel, et kas minu vähene blogimine on seotud rasedusega. Ei ole, selles suhtes, et eelmise aasta lõpus mingil määral jah, sest kui mul oli, ma ei tea, detsembrikuu muidugi oli täpselt see, kui ma tegin seda vlogmassi, ehk siis iga päev video üles jõuludeni. Ja siis ma mõtlesin, et ma annan otsad sellepärast, et ma olin nii väsinud, sest et rasedus oli siis nii alguses, et keha lihtsalt nagu kohanes ja ma olin kogu aeg nii tohutult väsinud, et siis ma ei suutnud küll mitte midagi toota. Aga et otseselt rasedus minu blogimistiheduse või millega iganes seotud ei ole. Ja siin Tuuliki kirjutab, et kiidaksin Joeli, et ta on kaamera ees palju julgemaks muutunud ja näha on, et tunneb ennast vabamalt kui täitsa alguses. No natukene, aga mitte veel piisavalt vabalt. Aga jah, harjutan. Tuleb poiss või tüdruk. Ei, seda me ei ütle endiselt. Nime oleme välja mõelnud. Nime ei olnud väga raske leida. Me rohkem lihtsalt nagu, ma ei tea, ma ütlesin, mis mulle meeldiks ja sa ütlesid umbes, mis sulle meeldiks ja või kas sa üldse ütlesid, sa lihtsalt meil olid suht sarnased nimed, et mis meeldivad mõlemale õnneks. Üsna sarnane nimede maitse, jah. Mis asju olete juba lapsele valmis ostnud? Meil on riietevaru paari kuu oma, meil on mähkmeid esimeseks kuuks. Turvatool. Mõned, ei, turvahell on. Et mõned riidest mähkmed on ka, et ma tahaks neid proovida ja ma sugulase käest sain mingid tema ülejäänud asjad. Ja mis meil on veel? Vann on olemas, uus madrats, voodi on minu oma ja Joeli häll tuleb. Et põhimõtteliselt meil ongi mingid pudipadi jäänud ja vanker on jäänud. Jah, enamus asju on olemas. Vähemalt me arvame nii. Jah. Eks näeb raudselt oma midagi juurde osta. Ei, selles suhtes, et on mingeid asju, mida ei ole mõtet nagu ette osta, et saab nagu käigu pealt, et vaadata, et kas on nagu vaja ka üldse. Liina, kuidas teatasid Joelile rasedusest ja kuidas ütlesite oma vanematele, kas nad olid üllatunud või juba ootasid beebiuudiseid? Kuidas ma teatasin? Mul oli üks eelmine aasta üks
sõbranna andis mulle rasedustesti kunagi, kuna ta on ämmaemand ja siis ta oma sünnipäeval jagas vastavalt paaridele, või noh, külalistele vastavalt, kas siis rasedustesti või kondoome. Ja siis ma, noh, kuna me nagu teadsime, et me nagu anname rohelise tule, siis ma nagu ei hakanud mingeid teste ostma ega midagi. Ja siis üks kuu lihtsalt tundsin ennast hoopis teistmoodi, et mul seda kärsitust ei olnud, ma nüüd nagu iga kuu peaks mingisugune testima hakkama enne kui päevad on alanud või midagi. Aga siis tundsin ennast nagu teistmoodi ja siis mõtlesin, et okei, et ma ei tea, et need küll nagu päris raseduse tunnused vist ei ole, aga et noh, ma ei tea, et ma teen selle testi ära, et ta natuke nagu karjus seal sahtlis mul. Ja siis ma olin üksi kodus ja sest ma tahtsin seda kuidagi salaja teha. Sest ma olin lihtsalt kindel, et see on nagu mingi valehäire või midagi. Ja siis tulid need 2 trippu ja minu meelest ma vist saatsin Joelile sõnumi, et kuule, et mul on vist uut rasedustesti vast. Ta teadis, et mul see 1 on ja. Ja siis ma vist kirjutasin sulle, et kuule, et me peame õhtul apteeki minema. Et ma kasutasin selle ära, aga ma ei usu väga, et mis seal tuli, et sinna tulid need 2 trippu ja. Ja siis järgmine hommik ma tegin siis uue sel ajal, kui Joel kodus oli ja siis ma viisin talle selle triipulise testi, kui ta parasjagu hambaid pesi ja jah. Siuke igav teatamine. Ja selles mõttes, et ma ei mõelnudki, et ma midagi väga erilist teen, et see on ju meil siuke ühine otsus ja ma isegi imestasin, et ma suutsin nagu, et ma ei hakanud mingi esimesest kuust kohe testi tegema, et ma olin nagu suht rahulik. Sa ei teinud ühtegi nagu nii-öelda vale testi ka. Ei teinud, jah. 2 tükki tegin ja nad olid mõlemad positiivsed, nii et jah, aga no selles suhtes, et ega Joel meil seal reaktsiooni nagu nii välja ei näiteks, et isegi kui ta seda telefoni kindlasti seal üksi vaatas, ma arvan, et ta oli täpselt sama tuima nagu ta mulle otsa vaatas, kui ma seal positiivse testi talle viisin. Et lihtsalt pesi seal oma hambaid ja lihtsalt vaatasin. Aga lahe oli see, kui me käisime seal naistearsti juures või mis iganes. Ja siis alguses sina läksid vist sisse ära ja siis arst või õde, ma ei mäleta, kumb tuli ukse peale, et issi tule ka sisse. Ei, kus issi on? Kõik selle koridori, kus issi on. Siis oli küll siuke, et vaatasin ringi, et kus see issi on, siis ma ei tea. Vanematele ütlesime. Hästi klišee oli, et kuna meil langes me peame nagu alati ühiselt jõule, siis me jagasime nagu kõik kingid kätte ja siis jäi 2 pakki veel nagu kuuse alla, et siis me kutsusime vanemad nagu sinna ette, et kuulge, et siin on midagi veel ja ma panin Joeli tanki, sest ma olen ise nagu siuke kamandama ja siis ma mõtlesin, et ma rikun nagu oma vendi ära, aga ma hegeldasin väiksed beebipapud või siuksed sussikesed sinna ja siis nad pidid koos paki lahti tegema ja siis vaatasime, et kes kiirimini aru saab. Ja ta vist isegi filmitud ju. Ja me filmisime ka seda endale. Kas nad olid üllatunud selles suhtes, et no Joeli isa näost oli raske midagi välja lugeda muud, kui see, ta lihtsalt aga ta nagu ei vaadanud tuima nagu, et ta nagu lihtsalt irvitas. Ta lihtsalt nagu irvitas seal. Aga ma ei tea, minu ema oli ka nagu pigem sellise rahuliku reaktsiooniga. Aga Joeli ema on ikka meile siin aega-ajalt nagu vihjanud, et ta juba enne rääkis. Ta juba varem öeldi, et tahaks, et tuleks neid ja lapselaps juurde, et siis aasta tagasi ütlesime talle, et kuule, vara veel. Aga jah, et selles suhtes, et kõik olid väga õnnelikud ja rõõmsad ja. Kas laps oli nii-öelda planeeritud? Jah, võib nii öelda. Upsikas ei olnud. Upsikas ei olnud, jah. Kuidas teil muidu läheb? Olete pabinas või veel rahulikud? Läheb hästi. Ja mina olen, ma arvan, rahulik. Ma ei tea, kuidas sina. Ma ei oska midagi veel karta ega midagi. Ma olen üldse suht rahulik inimene. Nagu ma ei põe. Ma ei tea, minul alguse poole oli üks siuke paanikaõhtu või paanikatund või kui ma korra nagu järsku mõtlesin, et täitsa lõpeb. Mis asja me siis nüüd endale nagu kaasa tõmbasime. Aga siis Joel ütles, et ta ei karda midagi ja siis sellest hetkest peale mul on ka nagu siukene rahulikult. Et ühe korra see mingi, ma ei tea, kuu 2 tagasi midagi ütlesid,
et natuke on hirmus ka ikka ja siis mul oli nagu, et oot, et sa pidid nagu see rahulik olema, kes meil ei karda mitte midagi siin, et ära nüüd hakka, et mind ka veel närvi, aga ei, et ma ei tea, ma olen pigem nagu põnevil ja ootan, et laps juba kohale oleks, et jah, mina ka. jah, tahaks nagu enda kätte saada juba, et selles suhtes, et eks ta tuleb raske ja pingeline aeg nagunii, aga rõõmu on nagu palju rohkem. Käime ka, kus väike laps on, siis mõlemad oleme seal me oleme seal laste juures alati. Joel veel eriti nagu, aga jah. Et selles suhtes jah, et me ei pabista siin ülearvu, et pole nagu mõtet. Nüüd on siis Jaanika küsimused. Kas te planeerite osta suurema auto, et laste asjad mahuksid paremini? Kui ma seda küsimust nägin, siis ma hakkasin naerma oma ette, sellepärast, et paar kuud tagasi me vahetasime oma auto just väiksema vastu. Ja suuremat vist ei planeeri osta. Mina tahan endale väiksemat autot. Et ühe lapsega ma arvan, et meil ei ole vaja suuremat autot, et meil ei ole nagu nii luukpära, kuigi Joel endale tahab, aga siis teine auto oleks nagu nii olemas, et ei näe nagu vajadust suurema auto järele. Kas te eelistate beebile uusi asju või sobivad ka kasutatud? Meil on nii üht kui teist, selles suhtes, et nagu ma ütlesin, et voodi tuleb minu vana, häll on Joeli vana, madratsi me ostsime talle uue ja kojutoomiskomplekt on uus ja siis ütleme niimoodi, et praegu nagu enamus riided on uued selles suhtes, et ma olen lihtsalt mingi paari kuu varu nagu ära ostnud. Uued on lihtsalt sellepärast paremad. Aga kaltsukas ma olen ka käinud ja mul on sõbranna käest ka. Uues on suurem valik, kui uusi riidid osta. Jah, lihtsalt suurem valik on ja minul on see, et ma olen suht pirtsakas nende laste riietega, et ma tegelikult blogis juba mainisin ka, et meil on nagu meil on siin selle taga on mul üks sükene pikk kitsas riiul, kus on nagu need esimesed riided olemas ja teised riided on nagu meil garderoobis kapis, et sealt vaatab vastu nagu valge ja hall, et ma tahan, et kõik oleks hästi sooneutraalne ja selline mõne jaoks võib-olla igav ja selles suhtes ongi, et uutega on jah nagu lihtsam, et valid nagu oma maitse järgi, aga ei ole nagu seda, et issand juu, et ma ei taha kellegi mingi kasutatud kraami või midagi sellist, et mul sugulased saatsid ka asju ja ei ole mingi probleemi. Joel, kuidas teatas Liina sulle rasedusest? Seda me juba rääkisime, et ma ikka viisin talle värske testi nagu pihku ka, aga ma otseselt ei öelnud, et kuuled, et 2 triipu on, vaid see oli rohkem nagu, et kuuled, et vist on, sest ma ei suutnud ise nagu uskuda seda. Kuidas Joel reageeris? Ei reageerinudki. Ma pidin pärast üle küsima, et kas sa oled nagu rõõmus ka üldse või? Ma üldiselt jah ei näita välja või ma ei tea, või ei paista välja, kui ma olen rõõmus või kurb. Nutma ei hakka õnnest ega kurbusest ja sa oled nagu Brooklyn Nine-Nine'is Captain Holt. Mitte midagi aru ei saa emotsioonidest. Ei, selles suhtes, et mingitel momentidel ainult, kui sul ikka, ma ei tea, lõbus ja naljakas on alles nägu peeretab peas küll. Joel võib näidata reageerimist. Kuidas? Sa mõtled seda, kui sa mulle saatsid esimese selle testi? Ükskõik, seda ei tea mina ka ju. See oli see, et vaatasin, telefon väriseb, võtsin telefoni kätte. Nojah, siis Liina, kas sa juba vahetasid Samsung iPhone'i vastu? Jaa, ma tegin seda juba sügisel. Oli ju? Jah. Et mul küll tegelikult see Samsung oleks läbi saanud nüüd mingi nüüd, maikuus. Sul juba sai läbi? No nüüd on läbi jah, aga ma vahetasin juba varem ära jah, sest et Joel hakkas vahetama ja siis mul oli nagu oot, ma tahan ka. Kade jah. Ja ei, see on jah ära vahetatud juba ammu. Kas meil on nüüd 2 koera, et olen Jaanika siis veel kirjutab, et on veidi segaduses, kuna mäletab ühte musta nässut ja nüüd ilmus kuskilt veel tiibetlan, et ei. Meil tegelikult ei ole ühtegi koera, nii öelda. Jah, meil otseselt ei ole jah ühtegi koera, et nagu ma ütlesin, et me jagame maja mu emaga, siis Timmu on ka rohkem must nässu ehk Timmu on pigem emsi koer, aga tiibetlane on Joeli vanemate koer. Et ta, ma ei tea, ta on ikka läbi käinud meil siin, aga ta tuli eelmine aasta, nii et ta on niisugune 1,5 aastane. Jah, aasta jah. Veebruari lõpus tuli. Ja Jaanika veel kiidab, et Joelil on maailma sõbralikum naeratus. Tänan.
ma loodan, et ma pean sinu järgi vaatama, kas ma olen terav. ma ei tea, sealt ei näe ka ju